¿Sabías que hay un animal que puede sobrevivir al vacío del espacio? Los tardígrados. Estos microscópicos osos de agua resisten temperaturas de menos 272 grados Celsius a 150 grados Celsius, radiación letal y hasta 1000 veces más presión que el fondo del océano. ¿El secreto? Se deshidratan en una cápsula indestructible y reviven al agregar agua. La naturaleza es más loca que la ciencia ficción. ¿Cuál es tu animal favorito?